إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Лераме бусулба нах, сийлахь волчу АллахӀа кху безачу мархий батте даьхна вай. Кху безачу мархий баттахьа сийлахь волчу АллахӀа шена Ӏибадат дан, шена Ӏибадат дан ша цхьаъ ван, кху маьждиг чохь цхьаьна тоьхна-кх вай. Кху беркате долуш долу деношх уггаре деза долуш долу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, деношх уггаре гӀоле долуш долу кху рузбан денахьа маьждигехь цхьаьна тоьхна вай сийлахь волчу АллахӀа. Вайна ма-хаъара, хӀара мархий бутт юккъал тӀех иккхина боьдуш бу хӀара, кхана Ӏийна кӀиран денахь хуьлу-кх иза. ТӀейогӀуш йолу буьйса, 21-гӀа буьйса, тӀаьхьара 10 буьйсанха дуьххьарлера буьйса ю иза кху мархий батта чохьа. Лайлатул-Къадр шена чохь йогӀур ю аьлла йолуш йолу тӀаьхьара 10 буьйсанх дуьххьарлера буьйса ю иза. И Лайлатул-Къадр хӀун бохург ду техьа? И Лайлатул-Къадр буьйса мел еза буьйса ю техьа? И мел бусулба нах шегахь сутур хила везаш буьйса ю техьа аьлчи, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна дозаллаш дуккха а ду, амма Делан пурбанций цхьадерриш доцца хьахор ду вай тахана. Лайлатут-Танзил, Къуръан шена чохь доссийна буьйса ю иза. Дала Къуръан шена чохь доссорца язйина буьйса ю-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма боху: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Баккъалла и Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсина доссийна. Лайлатул-Къадр буьйсина доссийна ду-кх сийлахь волчу АллахӀа Къуръан элчанна тӀе. И Къуръан доссорца язйина-кх сийлахь волчу АллахӀа Лайлатул-Къадр буьйса. Иштта и Лайлату Мубарака, беркате буьйса аьлла цунах Ӏелимаш наха, хӀунда сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма боху: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Баккъалла Къуръан доссий-кх ша беркате буьйсина, боху сийлахь волчу АллахӀа. Сийлахь волчу АллахӀа шена чохь беркат дина буьйса ю иза. Делан лайнийн Ӏамалш шена чохь сов яхарца Дала беркат дина буьйса ю-кх иза. Иштта Лайлатул-Хайри, диканна буьйса аьлла-кх цунах. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀа цу чохь йина йолуш йолу дика Ӏамал сов йоккхуш йолу дела, цу чохь дина долуш долу Ӏибадат сов доккхуш долу дела, цунна ял йоккха хуьлуш йолу дела, 1000 баттал а цу чохь дина долуш долу дика Дала 1000 баттал а язйина яийтина ю и Лайлатул-Къадр буьйса, «خير من ألف شهر», 1000 баттал а дика ю аьлла буьйса ю-кх иза сийлахь волчу АллахӀа. Цу чохь дина долуш долу Ӏибадат 1000 баттахь динчалла а сов долуш, 1000 баттахь динчалла а Далла гергахь деза хуьлуш буьйса ю-кх иза, шена чохь дина долуш долу Ӏибадат Дала даздеш. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма боху: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Баккъалла и Лайлатул-Къадр буьйса, и Лайлатул-Къадр буьйса «خير من ألف شهر», 1000 батталла а гӀоле ю шуна иза. 1000 баттахь дина долуш долу Ӏибадаталла а гӀоле ду шуна, сийлахь волчу АллахӀан вай хьасталуш дина долуш долу Ӏибадат цу Лайлатул-Къадр буьйсина динарг. Дала элчан умматах бина къинхетам бу иза. И Лайлатул-Къадр буьйса 1000 батталла еза а йина, цу чохь дина долуш долу Ӏибадат 1000 баттахь динчул а сов даьккхина, цунна ял сов яккхар. Лайлатус-Салам, маршонан буьйса аьлла-кх цунна. ПаргӀатонан буьйса, маршонан буьйса. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀа беркат совдоккхуш ду-кх латта тӀехь малайкаш охьадиссорца. Дала дика совдоккхуш ду-кх латта тӀехь, сийлахь волчу АллахӀа паргӀато, маршо совйоккхуш ю-кх латта тӀехь цу Лайлатул-Къадр буьйсанна. Дала шен къинхетам баржош бу-кх кху латта тӀехь, сийлахь волчу АллахӀа шен лайх къинхетам беш, къинхетам баржо буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀа бусулба стаган даг чу синтем баийта буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀа бусулба стаг маьрша вуьту буьйса ю-кх иза. Дала шен лайх къинхетам бо буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла: «سلام هي», маршонна буьйса ю-кх иза, «حتى مطلع الفجر», Ӏуьйра ламаза ха хиллалц ю иза, боху Дала. Ӏуьйра ламаза ха хиллалц яхлуш йолу маршонна буьйса ю-кх иза. Лайлатул-Къадр буьйса дӀа маца йолалуш ю техьа, чекх маца йолалуш ю техьа аьлча, маьркӀажа ламаза мадди дӀайолалуш ю иза, Ӏуьйра ламаза ха хиларца чекхйолуш ю и Лайлатул-Къадр буьйса. Дала маршонна буьйса аьлла куц хӀоттийна буьйса ю-кх иза. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀа шен лайш цу буьйсанна Ӏазабах хьалха буьтуш болу дела, Далла и лайш муьтӀахь хилар бахьана долуш, Далла уьш хьастабалар бахьана долуш, цу буьйсанна Ӏибадат дар бахьана долуш, Дала церах къинхетам беш, шен лайш Ӏазабах маьрша буьту буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀа вай дегӀаца вай летийна долуш долу къинош хьалха а даьхна, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна маьрша дуьтур долчарах дойла вай. Лайлатул-ГӀуфран, къинхетам бен буьйса, Дала гечден буьйса аьлла цунах. ليلة تغفر فيها ذنوب من قامها بإخلاص لله. Далла баккъалла а хьаста а луш, Делан дуьхьа цу буьйсанна Далла Ӏибадат деш дӀахӀоьттина и буьйса денйинчун къиношна гечден буьйса ю шуна и Лайлатул-Къадр буьйса. Цунна дӀадахана долуш долу къиношна гечден буьйса ю иза. Далла дукха везна волчу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма аьлла: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا». Лайлатул-Къадр буьйса денйинарг, Деле ийман диллина, Делера йоле дог дохуш, Делера шена къинхетаме дог дохуш, и буьйса, Лайлатул-Къадр буьйса денйинарг, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цунна дӀадахана долуш долу къиношна гечдийр ма ду. Сийлахь волчу АллахӀа дӀадахана долуш долу къиношна гечдина, бусулба лайх, шен бусулба лайх къинхетам бина, и шен бусулба лай къинойх цӀанвина шена хьалха хӀоттор, цул доккха хӀун хир дара? Цул доккха хӀун ниӀмат ду? Цул доккха хӀун дика дийр дара сийлахь волчу АллахӀа шен лайна? Ма доккха дика ду иза. Сийлахь волчу АллахӀан хьалха хьо дӀа а хӀоьттина цу Лайлатул-Къадр буьйсанна, хьо цу Далла хьаста а велла, ахь и буьйса денйина Далла Ӏибадат дарехь, Къуръан дешарца, Къуръан дешарца ахь и денйича, суннат ламазаш цу Далла дӀахӀотторца ахь и буьйса денйича, Деле доӀа дарца ахь и буьйса денйича: «Я АллахӀ, хьайн къинхетам бехьа соьх. Я АллахӀ, сан къиношна гечдехьа. Хьан гӀийла лай ву-кх со, я АллахӀ, хьуна хьалха хӀоттина хьоьга доьхуш», аьлла. Цу буьйсанна хьо Далла хьаставелча, Дала хьан дӀадахана долуш долу къиношна гечдина хьо шена хьалха хӀотторалла, хӀун доккха дика дийр дара Дала шен лайна? Ма боккха болх бу иза Дала бусулбачу нахах беш болу къинхетам. Ма доккха хӀума ду иза. И Лайлатул-Къадр буьйса шарахь цхьана батта чохь, тӀаьхьара 10 ден чохь йогӀуш буьйса ю-кх иза. Цу буьйсанна ахь дина долуш долу Ӏибадат Дала 1000 баттал совдоккхуш. Цу буьйсанна хьо Далла хьаставелча, ахь Деле гечдар дехча, Дала хьуна хьан дӀадахана долу къиношна гечдеш буьйса ю-кх иза. Дала хьох къинхетам беш буьйса ю-кх иза. 10 буьйсанна юккъехь йогӀуш цхьа буьйса ю иза. МаьркӀажа хенахь йолалой Ӏуьйра ламаза хан хиллалц лаьтташ ю-кх иза. Далла ма деза хьакъ дӀа а луш и буьйса денйича, Дала вай къиношна гечдеш хилча, ма боккха къинхетам бу и Дала шен лайх беш берг. Атта ялсаман гӀур волу хӀума дийцахь, олу-кх вай, цул а атта хӀун ду техьа Делан лайна? Цул а атта хӀун ду техьа? Сийлахь волчу АллахӀа вай атта ялсаман дагӀуьйтур долу хӀума бен вайна тӀедиллина а ма дац цхьа а. Дала вайна тӀе мел диллина долуш долу хӀума вай атта ялсаман дагӀийта диллина ду-кх вайна сийлахь волчу АллахӀа. Дала вайга ларло аьлла, вайга нахӀ мел дина долуш долу хӀума, вай цу хӀуманах юха а кхетта, атта ялсаман дагӀийта нахӀ дина ду-кх вайга сийлахь волчу АллахӀа. Сийлахь волчу АллахӀа и буьйса денйина, цу буьйсанна хьастадала ма деза Далла хьаста а делла, Дала вай дӀадахана долу къиношна гечдина, Дала вайх къинхетам бина, шен къинхетамца шена хьалха хӀуьттур долчарах дойла вай. سميت ليلة القدر لعظم قدرها. И Лайлатул-Къадр буьйса цӀе хӀунда яьккхина хаьий шуна Лайлатул-Къадр аьлла? Дера яьккхина, цуьнан болх боккха болу дела Далла гергахь. Лайлатул-Къадр, Боккхачу белхан буьйса аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀа, боккхачу белхан буьйса ю иза, Дала цунна болх боккха болу дела, шена цӀе тиллина. أنزل الله فيها كلاما وكتابا عظيم القدر. Дала цу Лайлатул-Къадр буьйсина калам доссийна-кх, Къуръан доссийна-кх, عظيم القدر, шен болх боккха болуш долу Къуръан доссийна-кх Дала. عن طريق ملك عظيم القدر. Малайкехула доссийна-кх Дала иза, шен болх боккха болуш долу малайк дара иза. إلى نبي عظيم القدر. Шен боккха болх болуш волчу пайхамарега доссийна-кх Дала и Къуръан цу буьйсина, في ليلة سميت ليلة القدر. Буьйсина доссийна-кх Дала иза, шен цӀе Лайлатул-Къадр аьлла йолу, шен болх боккха болуш йолу аьлла йолу цӀе йолуш йолчу буьйсина доссийна-кх Дала и Къуръан. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Баккъалла и Къуръан доссий-кх оха Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйсина. И Лайлатул-Къадр буьйса еза-кх ша боху сийлахь волчу АллахӀа шена чохь Къуръан доссорца. وما أدراك ما ليلة القدر. ХӀай Делан элча, хьуна хаьий Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду? И буьйса бохург хӀун ду хаьий хьуна? И мел доккха хӀума ду? ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 баттал а еза йолуш йолу буьйса ма ю и, хӀай Делан элча. Хьуна хаьий и мел еза ю? 1000 баттал а еза йолуш йолу буьйса ма ю и, хӀай Делан элча. Шена чохь дина долуш долу Ӏибадат 1000 баттахь динчу Ӏибадатал а Дала сов доккхуш буьйса ма ю иза. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Шена чохь малайкаш латта тӀе вахьдуьссу буьйса ма ю иза. Цу буьйсина малайкаш ма ду латта тӀе вахьдуьссуш. Цхьадолу хьадисашкахь деана боху Ӏеламчу наха, Лайлатул-Къадр буьйсина вахьдуьссуш долу малайкаша хӀокху дуьнен чохь Дала мел кхоьллина болуш болу тӀулган цӀарах ду аьлла. Делан лайшех къинхетам бар доьхуш вахьдуьссуш ду и малайкаш. Цу буьйсина Далла дуьхьал хӀиттина, Далла хьасталуш болу лайшех къинхетам бар доьхуш вахьдуьссуш ду и малайкаш. Делан лайшех Далла хьасталуш болчу нахана, и Лайлатул-Къадр буьйса денъеш болчу нахана къинхетам бар доьхуш вахьдуьссуш ду и малайкаш. Дуьнен чохь Дала мел кхоьллина болуш болу тӀулган цӀарах малайк ду боху Ӏеламчу наха вахьдуьссуш цу буьйсина. Вай ойла е еза, вайга дагара далур доцуш, лаьмнашкахь, лаьтташкахь, гӀамар аренашкахь, хӀордаш чохь ма дукха ду и тӀулгаш, ма дукха ду-кх уьш. Дала хӀора тӀулган цӀарах малайк ду-кх вайна вахьдоссош, Лайлатул-Къадр буьйсина вайх къинхетам бар доьхуш. والروح, Жабраил малайк ду цу буьйсина вахьдуссуш. Ма доккха хӀума ду иза. Дала элчанна тӀе вахью дохьуш дауьйтуш хилла долу Жабраил малайк. Дала Къуръан доссош элчанна тӀе даийтина хилла долуш долу Жабраил малайк. ХӀора мархий баттахь, хӀора Лайлатул-Къадр буьйсина латта тӀе вахьдуссуш ду-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀа и Лайлатул-Къадр буьйсина, малайкаш вахьдуьссучу буьйсина, Жабраил малайк вахьдуссучу буьйсина, шена хьаста а делла, Дала шех къинхетам бийр болчарах дойла вай. سلام هي حتى مطلع الفجر. Хьовсийша, муха куц хӀоттийна Дала цу буьйсина. سلام هي. Маршонна буьйса ю иза. Дала шен лайш Ӏазабах хьалхабуьту буьйса ю иза. Дала шен лайнийн къинош гечден буьйса ю иза. حتى مطلع الفجر. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Ма доккха хӀума ду иза. Шар чохь цхьазза бен богӀуш бац хӀара мархий бутт. ХӀокху мархий батта чохь цхьазза бен йогӀуш яц и Лайлатул-Къадр буьйса. ТӀаьхьара 10 ден чохь ю аьлла иза и Лайлатул-Къадр буьйса. Цу тӀаьхьара 10 ден чохь маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллалц йолуш йолу замангахь ю аьлла и буьйса. Делан лайна там болуш дара, иштта еза хан, и еза буьйса, и еза зама Далла Ӏибадат дарехь яккхар. МаьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна Дела хьахо волавелла, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Далла Ӏибадатехь яккхар там болуш дара Делан лайна и буьйса. 2 сахьтехь, 3 сахьтехь, кӀеззиг йолчу заман Далла хьаста а велла, дита а ца дуьтуш, шарахь, шарахь цхьазза бен йогӀуш йоцуш йолу буьйса Далла хьаста а велла, Дала шех къинхетам баре дог догӀуш яккхар там болуш дара бусулба стагана. Сийлахь волчу АллахӀа тӀейогӀуш йолу и Лайлатул-Къадр буьйса, и Лайлатул-Къадр буьйсина Далла ма-дезза хьакъ дӀа а луш, хьастадала ма-дезза Далла хьаста а луш, Дала вайх къинхетам бина, Шена дуьхьал догӀур долчарах дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.